Nyasaye ako guide Yes. onyare go balance both. So mostly ogosangi ekero ntai ekero nakorire amazoezi mostly ngocha na train marogoba from saa tisa maybe mpaka saa kumi na moja. Yes. So maambia chinsa chia maambia osange nabo nkoimoka maybe mostly ngocha naimoka six Yes. gose 6:30 maybe bono nkoimoka sometimes nimbwate akamwana agaiseke agake mostly ngochia na nabo nkomoira esukuru ekero ang'ire kogenda maybe na eschool bus Yes. so moire maybe ng'irane ntimoe mbere nyomba ake iga maybe nkore some flexibility bono omanyete nabo tore nyomba twensi Yes. maybe mpaka around saa nne nyuma ataraenda chigasi chiaye then after abwo kwabera lunch bono okoria lunch early lunch maybe kama saa sita Yes. Alafu gwatumoka maybe 2 3 hours at least endagera edigest omanye kogenda amasoesi saa tisa. Okay. Bono omorero bagokoira nomanyete chigasi chinde nchire ororo omanyete gosangia omwana mokori omoaka sometimes ekero ore ang'e Yes. nomanyete ebinto ebio bia efamiri naki Eh, bigocha nabio ebio. Yeah, so mostly that's the time you do Yeah. it. Okay.